Sebelum menonton, jangan lupa like dan subscribe serta bunyikan loncengnya agar tidak ketinggalan video terbaru dari kami. Terima kasih. Anak si Pasan dalam rimbo, mati digolek-golek batang, nan bapasan kami nan tido. Ratok tangih manyuruah pulang, onde-onde iyo, manyuruah pulang onde Tuhan ai. Pilin bapilin tali rantai, ka tali sampan di muaro, kirim bakirim indak sampai, hati laram wak kaduonyo, onde-onde iyo, hati laram wak iyo kaduonyo. Yo, nan tampuak tabang ka kapek, dari kapek lah tabang pulo, lah tabang pulo nan basuo. Taragak lapeh yo bacarai lah seso pulo. Lunak, kan? Iko, ni, Iko. Iko! Itu, ni, eh. Nyo tu kato ah. Ko ni siko lu. Jam somak mandiak eh sayang eh. Pak bang sampai dan. Cayo bang. Pet. Pet. Yo, ni, eh. Nampak barang dah. Tak boleh tak ambil kamera ni. Heboh lah, token kali. Tidak, Pak. Wah, iko lah lomak-lomak itu di titi dah. Itu ni nampak. Iya, iya, iya. Dah nampak, Bang. Samo dah batamo tadi. Tadi lah togak di situ lembek tadi tu, eh. Apak kan lomak teragi, ya. Iya. Mukonyo lah lalu. Ini Costa. Hai, hai. Hai. Oh, siko, ah, siko lingkai baliak, ah. Oh, berarti anjiang cakak mambakeh dati tadi tu. Hei, hei. Ai, pan.